Pozdrav ljudi, evo nas u Plug and Play. Tražio sam neku igricu na internetu, nešto interesantno i nešto neobično, a to je ovo. Ovo je nešto najneobičnije što sam igrao do sada. Ušao sam nešto malo i gledao sam koji video sam vidio šta je, ali ovo je nešto ludo. Plug and Play. Ja se izvinjam, malo glas mi je promukao jer malo sam prehlađen. Dobro. Ovaj deo sam već radio. I to je sve što sam radio. To mi je bilo dovoljno da shvatim da trebam da snimim ovaj. Evo, već ne znam šta je. Konto. Aha. Ej. Ej. Alo. Dobro. Ej. Šta je bre? Radi nešto. Lako. Vraci nazad. Ne, vam. Vidi ga. Znači opet. Boom. What the fuck? Ajde bre, uđi. Njega lupiš, radiš. Šta se ovdje dešava? Koliko je bolesna igra. Oh my god. What the fuck? O moj bože. O moj bože. Ima još nešto. To, šta je ovo? Ne, ej. Ode tamo. Alo. Ej. Drži kuca. Ne, ode tamo. Znači tamo opet svetlost. Da. Šta je ovo? What the fuck?
Hello. Hi. Hello. Do I know you? I don't know. I don't know. I know you. I know. I know. No, you don't. You don't. I do. Surely not. Yes. No. Yes. Yes. No. Do you love me? I don't know. I think you love me. I don't love you enough. Neither do I. Do you want to hug me? I'm not sure. I think you love me. I don't love you. It hurts. I miss you. It hurts. I'm leaving. Dobro, ovdje smo bili malo bezobrazni. I love you. I know. I know. I think you don't love me. Hug me. I'm not sure. Samo mi govorim se. Do you listen to me? I do. Surely not. Yes. Yes. No. Šta se ovdje dešavalo? I love you. I don't think I love you. I love you. I think you don't love me. Kako da se spucala riba? Hug me. I'm not sure. Do you Do you listen to me? Ovo se ponavlja. I do. Sure. Yes. Yes. No. No. Znači, znam već šta će da kaže riba. Brš. Treba sam gurnut ova dva u njena dva. Ova da, vidiš, baš se slažu. Do you love me? Dokle više I ovo ide, don't brate? know. I think you love me. I don't love you enough. Neither do I. Do you want to hug me? No. I think you love me. Okay, I love you. I don't think I love you. Pa šta onda smaraš? Are you Si sure? sigurna? I think you don't love me. I know I love you. Valem te, I'm bre. not sure. Nisi sigurna, a? I I do love you. I don't. Ima mnogo opcija, mogu vam reći. Ja mislim ipak bolje ovo, a? It hurts. I'm leaving. Šta mi je riba uradila? Ja, sad sam ja taj koji se ugasio. Smestili su mi. Šta je ovo? Evo ga napokon. Opa. Dobro. Opet ova dva idiota. Vidi. What the fuck. Ja mislio sam će se onaj zaletiti od nazad i nabit mu glavu u dupe, brate. Znači bio sam u... O moj bože! What the fuck? Sad ti odavde, ajde.
Ovo se ne dešava. Evo je. What the fuck je ovo? Gdje ćeš? Što si? Ja ne verujem. Šta je to? End. To je kraj. Mogu ga izvučemo. Ajde Koba, šta si opao? To je to. Pa ništa. Šta je ovo? Sad ću sigurno poluditi posle svega ovog. Aha, to su delovi. Kao to je kraj. Ljudi, ako vam se ovo igra, vi igrajte, ali ćete vjerojatno poluditi, jer meni ovdje ništa nije jasno što se izdešavalo. Uglavnom, to je bilo to. Hvala što ste gledali, pozdrav!